Ok, hnub no qhov kev kawm yog 25, describing places no ces piav txog qhov chaw ntawd no yog. Lo lus tias describing no yog piav txog, places ces cov chaw no yog. Ok, ces cov lus nyob ntawm no ces hais tias use adjectives to give more information about nouns. For example, to describe a person, building, or place no yog. Siv lo lus adjectives no yog, es lo lus adjectives no mas yog lo lus piav txog no yog. Lo lus piav txog ib yam dab tsi tom no no yog. Xws li sab hauv no 25 ib no no yog. Ces siv lo lus adjective rau ntawm no ces she is a busy woman no yog. Ces adjective ntawm no ces yog lo lus xwm xiav no yog, lo lus xwm xiav no tias busy no yog, busy no yog tias txhais hais tias nws yog ib tug muaj hauj lwm ntau heev lossis nws tsis khoom li no yog. Hauv no ces he is a busy man no ces txhais ib yam saum no tab sis hais txog tus txiv neej xwb no yog. Ces sab tom no ces hais txog, sab tom sab laug no ces hais txog tib neeg, ho sab tom sab xis no ces hais txog tej chaw lossis tej khoom no yog. Ces kab saum no hais tias it is a busy town no ces lub nroog no yog ib lub nroog uas muaj neeg coob ua hauj lwm mus los tag li no ces lawv tias lub nroog uas tsis so li lossis tsis khoom li no yog, ua hauj lwm ntau heev no yog. Ces these are busy streets no ces lawv hais txog txoj kev no yog, streets yog txoj kev, ho busy no ces muaj tsheb dhau mus dhau los tag mus li tsis so li no ces yog busy no yog. Ces lo lus adjectives no ces yog lo lus piav txog txoj kev no yog. Txoj kev, cov kev yog cov no ces qhov uas piav txog cov kev no ces busy lossis tsis busy no yog. Ces nyob rau 25 ob no ces yog cov uas lus uas adjectives lossis lo lus uas piav txog ib yam dab tsi. Xws li hais tias lub tsev ntawm no ces yog ib lub tsev qub lawm no ces lawv siv tias old house no, tab sis mas tsis muaj lo lus house tab sis mas yog lub tsev ces peb hu tias house no yog. Tom ntej no ces lub tsev no tshiab ces lawv thiaj siv lo lus tias new no yog. Lub tsev no zoo nkauj no ces lawv siv tias beautiful. Ho lub tsev tom no tsis zoo nkauj li, phem phem no ces horrible no yog. Hauv qab no no ces lub tsev no muaj neeg coob coob nyob hauv no ces nws yog ib lub tsev uas busy no yog, ces lawv siv tias busy. Ho ib leeg nyob xwb tsis muaj suab dab tsi qw li ces quiet, ntsiag to xwb no yog. Ho lub tsev no me me ces lawv siv lo lus piav txog lub tsev no tias small no, me lawm no yog. Ho lub tsev tom no no ces tsev loj thiab siab siab no ces lawv hu tias big no yog loj no yog. Ces koj qhov hauj lwm no ces nyob rau 25 peb no yog, 25 peb no ces yam ntxwv qhia no ces nyob rau qhov no no yog, qhov no ces A, this is town beautiful no ces koj tau muab tso kom yog yog chaw no yog. Xws li lawv twb muab tso no tias this is a beautiful town no yog. Ces xws li tias qhov thib plaub sab tom no no yog, qhov thib plaub tom no yog tias koj yuav muab sau no ces sau hais tias there is a large cake no yog. Ces cake no yog ib yam khoom, lawv siv lo lus tias noun no yog. Ho qhov large no ces yog adjective uas nws piav txog lub cake no yog. Lawv hais txog kab lus no ces lawv hais txog lub cake, ces lawv lo lus piav txog lub cake es loj lossis me lossis zoo li cas no ces yog lo lus large ntawm no yog. Ces 25 plaub ntawm no no ces other ways to use adjectives, hais tias lwm txoj hau kev uas siv lo lus adjectives no yog. Ces kuj siv tau ib yam li nraim ntawm no thiab no yog, xws li qhov no, the town is busy no yog. Ntxiv ntawm no tias South Bay is a busy town, lossis ntxiv qhov tias it is busy. Lawv siv zoo li no thiab no yom. Xws li kawm qhov no tag no ces mus rau qhov sab hauv qab no. Qhov 25 rau no ces fill in the gaps to write each sentence three different ways. tias kom sau rau ntawm qhov chaw no es sau ua peb yam sib txawv no yom. Nws yog tib lub ntsiab lus tab sis mas sau tau ua peb txoj kev no yom. Ces qhov no, qhov yam ntxwv qhia no ces Rome is an old city. Tias lub teb chaws Loos yog ib lub teb chaws uas qub heev lossis nyob ntev heev los lawm no yom. Thaum lawv siv lo lus old no ces adjectives yog lo lus old xiav xiav no yom, ces qub lossis ntev heev los lawm no yom. Ces qhov no yog thawj thawj qhov uas koj sau tau. Qhov thib ob uas sau tau ces yog the city is old, lossis qhov thib peb tias it is old no ces nws txhais tib yam nkaus xwb tab sis tom no luv zog xwb, ho sab tom no ces haj yam luv xwb no yom. Ces hauv qab no no ces yog koj yuav sau ntxiv no ces she is a busy nurse. Ces tom no ces koj siv lo lus the no yom. Ces yog sau no ces the nurse is busy. Ho tom no no ces sau tias she is busy, rau qhov tias nurse no lawv hais txog tus poj niam no ces she is busy no yom. Ces cov 25 rau no ces yog koj txoj hauj lwm no yom, koj qhov homework koj mam ua tag nrho cov hauv no, 1 mus txog 5. 25 xya, qhov 25 xya no ces hais tias vocabulary, places and scenery. Places no ces cov chaw, ho scenery ces yog cov duab yus pom no yom, cov duab yus pom no, cov chaw zoo nkauj no yom. Ces thawj thawj qhov ntawm no ces yog beach. Beach yog ntawm ntug hiav txwv, sea yog hiav txwv no yom. Sand yog cov suab zeb ntawm ntug hiav txwv, grass yog cov nyom, countryside, countryside ntawm no yog lawv hais txog ntawm ntug nroog no yom. Tree yog tsob ntoo, hill yog tej lub pov roob tab sis yog tsis yog cov roob loj no yom. River ces yog ib tug dej, mountain lossis mountain ces yog ib lub roob. Lake, lake yog hiav txwv tab sis yog cov hiav txwv tuag uas tsis muaj dej ntws tawm lossis dej ntws los nkag rau hauv lub pas hiav txwv no. Sky ces yog saum cov huab lossis saum ntuj no. Crowd yog cov huab. Ces ntxiv mus 25 yim, ces tsis kawm, 25 cuaj, ok. Mus rau 25 cuaj no ces qhov no ces nws tsis muaj qhov kawm pem tab sis mas los ua rau qhov no xwb na yom. Ces qhov no tias say the sentences out loud, fill in the gaps no ces qhov no mas lawv kom koj nyeem cov no nrov nrov tag ces koj muab sau rau ntawm qhov chaw uas tsis tau muaj cov ntawv no no yom. Ces tus yam ntxwv qhia no ces nyob rau kab ntawm no ces hais tias the lakes are beautiful and the mountain is large. Qhov no ces lawv muab pem adjectives thiab ntawm cov chaw thiab cov duab ntawm no coj los ntxiv rau adjectives coj los sau rau ntawm no na yom. Ces koj thawj thawj qhov tom no ces lawv yeej tso uas lo lus the tag nrho thoob plaws no yom. Tab sis mas qhov thib ob ntawm no no ces koj yuav tau tso seb koj yuav tso tus are lossis tso tus is no yom. Ces qhov no ces mus li ntawd ho qhov nyob rau hauv nruab nrab no ces feem ntau yeej siv lo lus and thiab the no yom. Ho sab tom no no ces koj yuav tau saib seb koj tso is lossis are no yom. Ces qhov no yog qhov homework lossis koj qhov hauj lwm. Ces 25 10, ces dhau mus 25 11, kuj dhau mus thiab. 25 12, dhau mus 25 13, dhau mus 25 14, dhau mus. Ok, ces qhov lesson 25 ces tag li ntawd xwb.